souvenirs de cette époque sont aussi clairs sous mes yeux que s'ils dataient d'hier. Tu étais assise au milieu des pierres du ruisseau, plongeant tes mains dans l'eau pour te laver le visage. Je n'osais pas te demander de t'écarter, alors je me suis assis sur la berge attendant. Finalement, j'ai dû faire un long détour pour entrer, et sur ce chemin, sans même le savoir, tu t'es installé dans mon cœur. On se croisait chaque jour sur ce sentier étroit de pierre. Un jour, alors que je passais devant toi en courant, tu m'as lancé un petit caillou blanc en criant: espèce d'imbécile. Ta silhouette qui s'éloignait, tes longs cheveux flottant au vent, et cette voix si vive, si cristalline. C'était un salut maladroit, mais ce petit caillou a fait naître de douces vagues d'émotions dans ma poitrine. Nous avons gravi la montagne ensemble et cueilli des campanules violettes. Tant de fleurs sauvages que j'ai ramassées rien que pour toi. Ce sentier de montagne où je t'ai soutenu quand tu as trébuché. Puis soudain, sans le moindre abri, dans les champs, de grosses gouttes de pluie ont commencé à tomber. Nous étions si petits, si impuissants. Cette brève après-midi fut la joie la plus douloureuse de ma vie. Une averse soudaine a trempé nos épaules, et je t'ai porté sur mon dos pour traverser en hâte le ruisseau gonflé. En passant par un champ, nous avons trouvé refuge dans une meule de paille de sorgho. Nous avons attendu là que la pluie se calme, pendant que je restais dehors sous l'eau pour te protéger, ta chaleur fragile frôlant mon dos, et les taches de boue sur mes vêtements détrempés. La pluie a cessé depuis longtemps, mais je reste encore empreint de toi. Après ce jour de pluie, je ne t'ai pas revu pendant un moment. J'ai erré sans but sur les pierres du ruisseau, là où tu n'étais plus. Puis tu es soudain apparu et tu as glissé dans ma main des dates prises sur l'autel des ancêtres. Tu m'as dit: je dois déménager maintenant. Cette nuit-là, je suis allé au verger pour cueillir des noix, pensant te les offrir le lendemain matin. Mon jeune cœur remplissait mes poches de rêves, alors que j'attendais l'aube avec impatience. Mais au lever du jour, j'ai entendu la voix de mes parents. Tu étais parti pour ne jamais revenir. Les noix dans ma poche n'ont jamais atteint tes mains. À partir de cet instant, mon temps s'est arrêté, et le monde entier s'est teinté de tes nuances. Le temps a passé sans pitié, maintenant je suis devenu un homme. Même dans le vent des villes lointaines, j'ai toujours cherché la trace de ton parfum. Mais aujourd'hui je suis revenu dans ce petit village où tous les souvenirs sont encore vivants. Au bord du ruisseau où nous jouions autrefois, ton ultime image semble flotter dans l'air. Je dépose délicatement sur l'une des pierres les campanules violettes que tu portais dans tes cheveux, ces fleurs que tu aimais tant. Et face à ce bonheur doux, amer de ce jour-là, je sens ma gorge se serrer à nouveau.